Короче, дуҫтар, беҙ бына Альберт Грибочек менән һәм мин, Азалия, Өләсәй. Өләсәй, сәләм тиң. Киттек Ҡырмыҫҡалы районына, Өләсәйҙең өлкән ҡыҙына. Өләсәйҙең иң өлкән ҡыҙы Фәйрүзә инәй йәшәй Ҡырмыҫҡалы районында. Все, дуҫтар, беҙ килеп еттек. Бында капец Ҡырмыҫҡалы, оказывается, буран. Вообще, бында бына минең кем әле был? Так, һин кем әле, оноттом исемеңде. Һамағыҙ. Был минең Зәки кейәүем, собственный персона. Зәлиә ҡайҙа һуң ул? О, сәләм, Зәлиә бәпәйе менән. Короче, бында капец Ҡырмыҫҡалыла буран. Бында вообще ни? Ураган. Бер нәмә лә күренмәй ҙә, ишетелмәй ҙә. Һаумыһығыҙ, бына был минең Таһир апам. Дорогинала бергә йәшәй инек, күсеп китте Ҡырмыҫҡалыға. Ҡарағыҙ, нисек бында буран, я Хоҙай. Был минең һеңлем, һеҙ быны 100 йыл күргәнегеҙ юҡ. Потому что был бәпәй тапты ла, и все, беҙҙең турала онотто. Беҙҙе лә ҡунаҡҡа саҡырмай, үҙе лә килмәй. Өләсәй һағынған внучкаларын. Әйҙә, үтегеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Оста, үҙең кил ти, ҡара әле. Нисек бына, дуҫтар, әбәт, саҡырмаған ергә бараһың инде, бөтә. Шулай ҙа инде. Мин вообще аңламайым. Өләсәйҙе тотоғоҙ, елгә осоп китмәһен. Вообще бында ураган. Бына Фәрзәнәйҙәрҙең яңы йорттары. Беҙ бында килдек. Ни? Яңы йорт күрергә. Бында. Бизнес әҙәйгән, вообще шәп двигаться итә белмәйем икән. Иң ҡарты мин, шуға мин бер нәмә лә эшләмәйем. Бына һеңлеләрем эшләшә. Өҫтәл накрывать итәләр хәҙер. Ни ҡурҡалар. Бына был минең тоже һеңлем Әлфиә. Һеҙ аны күргәнегеҙ юҡ, дуҫтар. Хәҙер шәйнәп тә һөйләйем. Был минең ике туған һеңлем Әлфиә. Һеҙ тоже аны күргәнегеҙ юҡ. Потому что ул килмәй миңә иҙән йыуырға. Кстати, дуҫтар, Әлфиә минең һеңлем. Холостая. Һиңә нисә йәш, Әлфиә? Хәҙер һине кейәүгә бирәбеҙ. 31. Әлфиәгә 31 бер. Әй, 31 йәш. Высшее образование бар. Владеет 2 иностранными языками. Стройный. Бына ҡарағыҙ. Стройный, матур ғына шундай ҡыҙ. Әлфиә, борол әле. Бына ҡарағыҙ, шундай сибәр, матур ҡыҙ. Аҡыллы. Аҡыллы. Ну, әҙерәк кенә ялҡаураҡ. Бер минусы бар. Иҙән йыуырға килмәй миңә. Бөтөн эшемде иртәнге 9-ҙан килеп, бөтөн эшемде эшләне. Әй, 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 ялҡау түгел. Ни, ялҡау түгел, шаярттыҡ. Просто иҙән йыуырға миңә почему-то килгеһе килмәй. Бына, дуҫтар, ошондай матур һеңлемде бирәмен кейәүгә. Кемгә кәрәк, алығыҙ. Бына аккаунтын ошонда аҫта ҡалдырам. Аккаунтыңды бирәһең, Әлфиә. Йәме? Все, давайте, туйҙа хотим гулять, давно туйҙа йөрөгән юҡ. Ниндәй егет кәрәк һиңә? Миңә һәйбәт, эшсән. Эшсән, һәйбәт. Яҙһындар. Эсмәһен, тартмаһын. Шунан ана Фәрзәнә подсказывает та. Эсмәһен, тартмаһын. Целеустремленный. Целеустремленный. Аҡыллы. Аҡыллы. Актив тормош алып барған. Актив тормош алып барһын. Без конца вахтала йөрөһөн. Аҡсаһын ебәреп кенә торһон, перевод менән. Һаумыһығыҙ, Фәрҙә ҡуҙағый. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Шунан һеҙгә оҡшаймы Өфөлә йөрөргә? Ҡунаҡ булып тик йөрөйһөгөҙ шикелле, бөтәй. Ҡунаҡтарҙа ғына осрашабыҙ. Эйе, ҡунаҡтарҙа ғына осрашабыҙ. Фәриҙә ҡоҙағый Хайбулланан һеҙ аны уже бөтәгеҙ ҙә танып тораһығыҙ инде. Ай, минең һеңлеләрем бына молодцы, күрәһегеҙме? Ҡалай итеп өҫтәл накрывать итәләр. Ҡырмыҫҡа һымаҡ эйәлешкәндәр. Ҡырмыҫҡалинский, Ҡырмыҫҡалы ауылында. Evet, Фәрзәнә. Эйе. Фәрзәнә хәҙер беҙҙең ҡырмыҫҡа настоящий. Былар эшләй. Мин ашайым, дуҫтар. Өсө бер һеңлемде күрһәтермен, ул артыма ултыра, бәпәйҙе ашата. Бәпәйҙе ашатып бөткәс, һеҙгә күрһәтермен аны ла. Ну, ул кейәүҙә. Бына был, дуҫтар, Фәрүзә өләсәйҙең иң өлкән ҡыҙы. Оҡшағандармы? Кешеләр оҡшаған ти. Ике әбей. Ҡайныһы ҡыҙ икән, аңлап та алмай, ҡайныһы. Мине бигерәк ҡартайтып әбейҙе. Шаяртам, шаяртам. Ох, ҡарағыҙ, дуҫтар, нимәндәй Фәрзәнә өҫтәл әҙерләгән, нимә генә юҡ бында. Я Хоҙай. Эсебеҙ ташып, туйып ҡайтып китәбеҙ ала бирһә. Рәхәтләнеп ашайбыҙ. Көлөп торған була. Фәрзәнә гел шундай бай өҫтәл әҙерләй, саҡыра. Алла бирһә, йәйгеһен килеп күрһәтермен, нисек алар бында дизайн эшләгәндәр. Пока что алар бына ни, әле генә күсенделәр, әле генә. Тыуған көнгә йылҡы ҡуйҙы мына ҡаҙы. Тултырманы ашығыҙға һалығыҙ әле, эҫе генә килеш. Үҙегеҙгә хәҙер күрһәтәм тултырма. Бына. Был настоящий башкирский колбаса, дуҫтар, бына тултырма. Һа, ашап ҡарайым. Альберт, ҡара ҡулым мешәк тә бында. Ҡата ныҡ тәмде. Бына, бында бер ниндәй ҙә ГМО юҡ, натурпродукт, башкирский колбаса. Ныҡ тәмде, дуҫтар. Был тоже башкирский колбаса, не, ҡаҙы. Ныҡ тәмде. Йылҡы итенән эшләйҙәр, бына. Йылҡы это ат. Лошадь. Бына ите һәм жиры. Тоже натурпродукт, без ГМО. Ныҡ тәмде, дуҫтар. Ныҡ тәмде, дуҫтар, вообще ныҡ. Төрлө торҙоҡ. Башкирский колбасаларға бер колбасаларға етмәй, дуҫтар. Аштарығыҙ тәмле булһын. Короче, дуҫтар, минең һеңлеләр күп бит инде. Һеҙ беләһегеҙ бит инде, мин иң өлкән внучка өләсәйҙең. Шуның өсөн мин башҡаса посуда йыумайым. Бына хәҙер йыуҙыра бында иң бәләкәйҙе Әлфиәне. Алъяпҡысы юҡ өләсәйҙең, Фәрзәйҙең, шуның өсөн урап ҡуябыҙ ҙа, чтобы ағас сәсрәмәһен жыр. Һәм бысраҡ. Бына зато һин гел таҙа ғына булаң, күрәме? Хоть әллә күпме сәсрәтеп йыу. Или бында аҫҡа ла урап ҡуяһың икән. Мантыны сығарып һалырға доверять итте Фәрзәнә миңә. Бына ҡарағыҙ, мындай бәләкәс кенә борсаҡ һымаҡ итеп манты бешергән. Быны ауыҙға берҙе тығаһың да, и всё, капец, манты юҡ. Фәрзәнә не только ҡоймаҡты, опять Альберттың ҡулы, не только ҡоймаҡты майға тығып ашай. Ул бына еще ҡарағыҙ, иреткән май, evet, сливочный май. Шуны мантыны ошонда тығаһың, тоже ҡоймаҡты тыҡҡан һымаҡ. Фәрзәнә бөтөн нәмәне майға тығып ашай. Дуҫтар, күптәр әйтәләр бит инде, что май ул зыян, холестерины күп тип. Фәрзәнә бына опыты ныҡ ҙур. Һары майҙың, май айының һары майында холестерин юҡ. Ул файҙалы. Зыян түгел бер ниндәй ҙә, гел майға төртөп ошолайтып ҡына ашар кәрәк. Ана тыс Ҡоймаҡ май ашаған итеп, һымаҡ. ҡоймаҡ ашаған һымаҡ, Фәрзәнә, күрәм, тыс май итеп, майский майҙа, evet. Майский май. Майский майҙа холестерин булмай, evet. Эйе, тәмле. Июньский майҙа ғына була, evet. Evet, ҡунаҡтар. Ишеттегеҙме, ҡунаҡтар, ҡурҡмай ашағыҙ майға тығып, майский майҙа холестерин булмай. Июньский майҙа ғына була. Унда, короче, Зөлиәнең бәпәйе миңә даже видео төшөрөргә бирмәй, сырылдығы сығып илай. Бына бында торт киҫәләр. Ах, ҡарағыҙ, ниндәй матур музыкальный тортик. Фәрзәнә сәйәҙерләй. Бына Зәлиә бында илаҡ бәпәйен йоҡлата алмай маз килә. Алайтып та бәүитеп ҡарай, былайтып та бәүитеп ҡарай. Һауа торошо эфирҙа. Короче, дуҫтар, ташта ҡар иреп ята. Капают капельщики, кап-кап с крыши. Шунан һуң нәмәкәй. Ҡар көрәргә ғына, ҡар дофига яуған кисә. Бурандап тороп яуҙы беҙҙә кисә ҡар, вообще капец булды. Ой, Алла, гаражға даже инеп булмай. Бында беҙҙең все заставлено. Альберт анда көрәй маз килеп ҡар. Короче, дуҫтар, представляете, Альберт күреп кенә сыҡҡайны бит теге үҙенең мотоцикл, нимә тип мотоцикл, нимә әле ул? Снегоуборочный машина һыман. И ҡарағыҙ, ана грейдер үткән дә, соны глыбалар. Хәҙер яңынан таҙартып йөрөй Альберт. Ҡара әле, весь ҡатындар таҙарталарсы. Тегендә лә ҡатындар таҙарта. Был яҡта таҙарталар. Нимә тиң шул? Һин таҙартмайһың. Ну, һин, мин нишләп таҙартырға тейешмен, һин булғанда? Аллаға шөкөр, минең эштән бабайым бар. Аллаға шөкөр, эй, молодец та инде. Аларҙың, значит, эштән бабайҙары юҡ, Альберт. Һинең һымаҡ алтын мужик юҡ аларҙа. Шуға улар аптырап сығып үҙҙәре таҙарталар. Ой, Миша. Нимә кәрәк? Ҡалай хәлсең, көтә әле, ә? Нимә кәрәк? Нимә бесиховать итәһең? Вот һин бесихай. Эше күп песок. Уже бесих, дуҫтар. Ярай, мин инәйем лучше. Страшно, да. Хәҙер нимә эшләйбеҙ, ә? Белмәйем. Я, кил әле башыңды ҡарайыҡ әле, Альберт. Действительно майын ҡышҡыйым. Атым. Ну, ярай, үҙем һөртәм һине. Давай. Ну, ҡыҙыҡ булмай бит алай. Я? Ана шулай. Дуҫтар, беҙ наконец-то һатып алдыҡ үҙебеҙгә, беләһегеҙме кемде? Шайтан машина. Бына ҡарағыҙ, беҙҙең бар хәҙер шайтан машина. Был теге ни, робот пылесос, evet Альберт. Альберт минең өсөн заказать иткән бит ул. Ҡазан экспресстан һайлап алған, аппаҡ ҡына мин яратҡан төҫлө шайтан машина. Шайтан машина тип Азалия ҡушты. Ой, рәхмәт инде һиңә. Пожалуйста, пожалуйста, тием. Күрәтәй нисек эшләй. Вообще беләһеңме, бөтөн ҡырмыҫҡаларҙы баҫтырып йөрөтә. Бына шайтан машина. Ана ҡарағыҙ. Ҡырмыҫҡалар был гроза ҡырмыҫҡов. Гроза муравьев. Ана бәлки генә берәү йүгереп китә, һәм засоси тине. Давай шуны ни, засоси. Ой, мне килә. Ты чё?